Helai hei futsal ground te lo awm a, naupangin an lo sport nasa mai a. Saw lai sawn volleyball an beng bawk a. Hei resort a awm leh a helai hi. Thlenna tur kan lo book lawk lo a, zan khat chiah a nih vang khan thlenna tur a awm mai turah kan ngai a, mahse, rin aiin lai hi tourist area, tourist spot deuh a nia, a lun riau mai a. Hei dang kan zawng leh a, resort ang reng deuh. Thlen theih chuan swimming pool te a awm a hei. Tah hian kan thleng mai dawn nge mawni kan tia, zanin chiah ni tho bawk a. Room kan en dawn a ni. Oh my God! I am so shocked. There's a swimming pool. I never heard there is a swimming pool. Yo! Room kan en chhin ang. Ka dive lut nghal ang kei chu. Kei chu, ka dive lut ang. Hei, an ti nuam reuh khawp mai a, amaherawhchu. Ka chei na thei em? But for that, you need to, I think, well, book it from now only. Yeah, yeah, yeah. Be very good. You just let me know. I'll arrange something. Okay. So inkhel te kan en thei hian futsal. Tah swimming pool awm bawk a. Thank you. Tah kan ṭhianpa hei Zoa te cousin nia ni hi. Nufa nuam an ti. A mawi khawp mai boruak hi. Thlalakah phone-ah hi chuan a mawina hi a lang pha tak tak lo a maw. Weather hi a mawi sin. Helai hian hei thingpui leh coffee tih vel te khan an bei ve a. Che changkang heavy ve khawp mai vawi chu. A mawi khawp mai, a nuam khawp mai, a hmun hma vel pawh. Hei kan thlenna hi nuam kan ti khawp. Ka la zo tawh a, in lo hawi ṭha lo deuh ka la zo tawh. Hei tui chenna te a awm a, lawmawm kan tlangval hi. Ka hre na, i tih dan dan. Nia. A dam lo ang tih ka hlau a, kei chu zawk a kha kha. As soon as we enter Ziro, it was started raining. Nuam khawp mai. Zo cousin min len chhuahpui dawn a tlai lampangah. We were thinking during our Ziro stay it will be rain, but luckily it stopped. Nuam khawp mai. And we get a nice view. Lampang hi leilet zawl lam kha a nia. An Mizo an awm ve nual a, Baptist missionary te pawh an awm a. Chuan chutiang vel chu a ni ve a, helai te hi resort te a tam khawp mai a. Resort pawh tam. You guys have been to Pasighat that side also? No, no? No, no, no. We've been to Kimin once only there. Tak a ni hei. Ropui khawp mai, rin aiin nuam a ni helai vel hi maw. Hei. Ring vek mai che. Oh, ta hei, Zo rawn bye bye la. Oh, nuam kan ti hei, jacket kan ha leh daih tawh he lamah chuan. Ruah dia ka chuan a lum lutuk a, AC ah kan mu a. Winter ah chuan tiraw 4 minus degree ah chuan thei a. Lamah chuan hei. In the border side, no? Center, Yeah, yeah. It's all rice. Rice. Hmun hi a nuam reuh khawp mai, raih raih mai a ni hei. This is a weekly weekend market. People from Assam, they come. Lai building te chu va mawi teh lul e. An thing zei sa an tun dan hi. It's a pine tree, no? Pine timber. Yeah, pine. Wood. Thing zei an zei. Hei a mawi khawp mai helai hmun vel te hi hei. Shillong pine is again different. That's a different pine. It's like white pine. I thought of giving you guys that homestay, na? I thought of that one. That's very close to the lake. Oh. Morning when you wake up, you have a good lake view. You can come down tomorrow. Oh, that's the lake, no? Ah, that's the lake. Oh. That pool is better for Yeah, for them, actually. You can come and have this pool also. Yeah, yeah. No, this will be transferred into pool. Oh. Yeah, that's not a fish. An nuam khawp mai hei, helai hi an hnathawna hmun a lo nia. Contract vel an khawih mek a, resort tur vel te. There's a frog. Oh, there's a frog. Ami bit si awm ang, ka pek tur. Oh, there's a tiny frog. Nuam tak a ni hmun hi maw. When will it be completed? It will take time. But it's a huge area, no? Hmun a rem hle mai. Nuam tak a ni. When you throw the stick, there's that frog just come out from the burrow. Mu diai diai bawk a pakhat. Hey, to check out the speed. There's a lot of things to be done. Nuam khawp mai a hmun hma chu a. Khai, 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 hei. Give them a surprise. So nice. But it's wet. These are a very tiny size now. You could see the tall one, no? Later it will go very tall. It's good to have photographs and all. He lama hi hei. An lo siem a hei kiwi. So. Kiwi te lo um a. Nuam lutuk. A hmun. Hei, helai zero hian hna an thawk a. Mizo mistiri thiam lutuk tak mai an lo ruai reng mai a. Tu hming kha? Rokima. Oh, Pu Rokima. Maubawk veng a nia, Aizawl. Maubawk veng. Pu Rokima a nia hei. Tlai hian hei, an inchhung lampang bungrua an lo khawih tir a, furniture work. Kan inhmu hlawl mai a, lawmawm khawp mai. Zinga. Khel thei mai thei ka hre lo, hei tlai hian restaurant a lo awm a hei. Nuam tawk reuh khawp mai a. Coffee or anything. Let's take something. Oh. Nuam reuh khawp mai, cafe helai ah a lo awm a hei bawk a. Nuam reuh lutuk hei. Zingkar aṭangin ruah a sur a hei. Lampang chu a vawt bik khawp mai. Zing ka tho hma thei lutuk a. Ka mu rei thei lo a ti ṭhang tawh lutuk a, ka walk ang ka ti a nia. Walk ngaihna awm ta lo a ni. Ka walk lo phawt ang em. Nuam khawp mai boruak chu. Thlasik a inṭan a ni deuh ringawt alawm he lampang chu. Hei, he laiah hian zingkarah, eng nge kha hming kha? Sikhi Lake. Sikhi Lake an tia lo awm a hei. A hmun a nuam khawp mai a. Mizoramah pawh hetiang hi chu kan siam ve thei, Rih dil, aw, Ṭam dil te nen a danglamna awm vak lo, amaherawhchu anni chu hei an chei bawl ṭhat tlat zel lai tak hi kan tluk lohna a ni maw? Tiang lai vel te hei an ti thianghlim a, an chei bawl ṭha em em a, hei counter nen, restaurant engkim. Aw, keini pawh an ti chho ve ṭan mekin a lang a, in a hriat a. Hei. Sikhi Zero. Khulai khu boat chuan theih bawk a. A hmun chu nuam khawp. Khai, khai, khai. Butterfly Park te an nei a. Butterfly Park ah te kan kal dawn. Butterfly Park an tia hei hian. Park luh man cheng 20 lo. A lo ni leh a. A butterfly lam kha chu awm lem lo ang a ti a, hei hi park chu ni deuh mai ti hian. Kal kual vel ang ti hian. Ti hi ni mai, hetiang kal kualna a awm a, chuan saw lawng chuanna a awm bawk a. Ti hian tourist chuan. Tourist chuan ti hian an lawm em em a, chu chu ni mai a, hei pine tree hlir in a khat a. Ropui tak a ni. A nalh khawp mai thing ho hi maw. Saw. Mawi lutuk, mawi lutuk. Tikhan an ding cheu la bawih, thla ka lo lak ang cheu. Khalai khan. Kan pang zawng hian bawih. Hei, lui, dil sirah kan kal mek. Saw lai saw lawng an chuang bawk a. Lui sirah tak zet. Dil sirah tak zet zet kan kal a ni hi. Nuam khus mai. Boruak lai nuam tawk em em mai la nghal a, vawt bawk si lo a, lum bawk si lo a. Tukin zingah ruah sur teuh a. A nuam tawk khawp mai boruak pawh hei. Empty patch of land. Park chu saw lai saw ni saw. Va hla daih ni saw. Saw tah sawn butterfly park chu awm a ni saw. Kan kal phei zel ang. Guwahati aṭangin le. Khatin a ban theih. Zero Butterfly Park kan lut dawn e. Hei an ti nuam reuh lutuk tlai te grass. Te an dah. Natural grass a ni kha bawihte. Natural a ni kha, engtin nge lem a awm ang a? Hei Zero Butterfly Park chu kan lut dawn e. Sangha vel an dah ni maithei. Hei. La khui la bawih. Butterfly Park ah chuan kan lut ta. A nuam reuh hle mai a. Kalna te hi siam nuam reuh lutuk hei. Pangpar hi vul vak lo a, vul lai ni se mawi dawn hi leh zualin a. An ti nuam reuh hle mai a. Mahni te chauh nen. Maw zo. Mahni te te nen. Va ti vel rek rek nan. Va nuam dawn ve aw. Khai, khai, khai. A nuam reuh lutuk amah te hi. Sunflower lo awm hi hei lai hi. Khu an sang. Khang lo lak ang che sunflower khu. A maw, ti khan. Khu lama khu Pa Zoa kal bawk a. Le khui ka rawn lang le. Tree house a. Dil vel chu ni hei. Helai hian Mizo chhungkua hnathawkin an lo awm a, hei. Kan nau chhungte hi an nia, kan han tlawh lawk a ni Zoa. Kan ṭhianpa, Zoa ṭhianpa. Zoa. Chhungte. An lo nia. In te hi nuam reuh khawp mai, reh reh mai hei. Ngai kan leng lawk dawn a ni rei lo te. Local Dhaba Zero. Lunch kan ei dawn a hi. An menu khi kan hrethiam vak lo, amaherawhchu kan nuai thawt dawn a ni. Bawngsa lo awm a, bawngsa leh vawksa ke ka ei dawn a ni. Vawksa ke chhum. An ei ang a. A nu te hei Zoa ten bawngsa an ei ang a. A ui deuh them them mai bawk a tuna aṭang hian. Tui viau tur a ngai phawt ang. Hei hi kan ei tur ni hei. Heng te eng nge an ka sa hna ni hi mak ve. Aw, hei bawng curry. Chuan hei mai an bai a ni veng. Hei vawksa ke nia. Chuan hei YMA hmanlai YMA thleng ang kha. Nuai thawt dawn ni nga khan hei. Hei Kiwi Winery ah kan kal a. Hei neitute building a nih hmel a. Lock tawh e. Hei he lai hei. An wine dahna. An wine dah khawlna. Ti nasa khawp. Kiwi hei e. Kiwi vek khu, Kiwi wine. Hei an larpui khawp mai a. Kan lut ve dawn a ni. Saw. Where is weird. Where one sleeper, which side is there? I think that is more. Kan lut dawn a ni hei. Pui khawp mai an factory. Hei an wine siam ho vel. Test na pawn dah thlap a ni hi. It's not my size. Pui lei ni. Hrang hrang. Pure wine, sweet lime. It smells like grapes. Kiwi wine. It smells like grapes. Grapes. For me, I prefer Which one? Not my photo, please. Oh. Kan bei ropui khawp mai. He lamah te pawhin a lo awm vek a ni. It smells like grapes. Grapes. It smells. See this. You taste first. Oh, okay. You see which one. Oh, kan taste phawt dawn ni. Taste lo. Oh. Not my photo and video, okay? Okay, okay. Arunachal tlang ram a ni a, hei. Hei tam khawp mai. An dress lawk a ni. Assam kan pan mek, kan la thleng lo deuh a. Thleng ve ṭep tawh e. Hei hi an thingtlang kawng ve tho a nia, Arunachal thingtlang kawng a nia. Assam kan lut ṭep tawh a. An kawng ṭhat zia hi. Khawi kawng ang vel nge ni ang? Aw, heng hi. Champhai vel. Ka thei nang, thei nang, tinge Champhai vel a ni ang? Lo, i lai, Champhai nge kha. BA chan tho kha. Buchangphai. Buchangphai road ang vel a nia. Kawng an nei ṭhat zia chu. A ka ti awmzia zawk chu thingtlang kawng kha han chhut ta ila, thingtlang kawng chhiat kan nei chhiat zia leh anni kawng nei ṭhat zia hi hei border ang a ni ta helai hi tawh a, Assam nen in border na a nia. Kawng ṭhat zia chu hei tiang kan tlan par par mai a ni. Arunachal te lo hmusit a, lo en hniam viau ngawt chi pawh a ni lo. Tawk mai rawh se. Lung khu, lung khu la lawk teh. A mak lutuk a khu. A var vek ringawt mai a, lung khu eng nge awmzia ni. Hei rail station kan thleng leh tawh a, kan khaw rail station a pa zo a. Kan thla leh dawn a ni. Kan chawl hman meuh lo a ni e. A pa zo pawh chawl hman meuh lo, a hahdam hman meuh lo a ni e. Kan inthlah leng a. Hen. Guwahati a pan ang a. Naktuk zinga Pathian zar dam te awm chuan Guwahati thleng thla ang a. Chuan Guwahati thlengin relin. Oh, a flight leh dawn a ni. Guwahati to Aizawl flight leh dawn a ni. An rik ve leh lai hi an ti cheu e. Station kan lut ang. Ngai lo, ngai lo. Zawng hi ni e. Station chu. Hei chuan lo a hlau lutuk a. Kan passenger hi. Oh. Heta lo ro. Oh. A tawp ber sawi nge. Zo chuang phawt teh, chuang phawt teh.